Madam, apa kau number boot center apa? Apa 3 number boot center. Tini phone simin je boot je jong maring to mani kuno bezal ba kuno rok সমস্যা রকম এর ডাং খাতা আছে ওরা Tabuk jati tong ya hambai na rong no ini 3 number ward ni lukurok joto no hasi khushi mane shanti khene kasang kasang khaino chungbu dilei bekha. ke kawang joto singkhana ga machine rok nosto ongo unti rok ni basa 1 ঘন্টা 2 ঘন্টা rok nasima to Na chinara hayong ya chinara kaham kurung khainong kha. ke emne tabuk je o 3 number ward খরচ বেশি রক বুট তো এরিনা রক না আর 781 বুটার দङ ओमफ्राय अरन बिसिं चिनि एसटी बुटार 365 दङ তাই আদার্স 416টা ओके मैडम आपने जिरिना बसु जरते आसपादी तो lukurok ni hamjang mani nugui je borok buti mani nugui to 100% no sure chung jiti nai hne ke te kabang jaga rok to sing je khamani bejalok ni tongo obo nong thani khoborok sopajak da obo borok to kisami ambassa le amhai khnaya ayang agularo amhai ngu ne khnao ke je nini je nin parani je lukurok busu torti nono tax tor support khaitam lukurok to 100% support khai tong ang borong ni pore no mane 100% no mane asau chung no paine hin ke mane nang pura apply nai ne nang pura 100% confidence ke boba karano te haste ne lukurok no nang tamo message ri nai joto no joto lukurok no hambai ahike no chung thancha khai bobagrani imang no chung muk thang khaina ni bagoi joto no nago goi phaidi nei ang koyo madam amne sine monki sare ani bumung saba koloi ang 3 number ward ni candidate Ambassa purosoba ni dara taxi dara boma hai budok solitong je puni simi kuno bezal rok mai rok dang bak bahai solitong taxi dara Ambassa municipal মানে কাউন্সিল ni je election chini 3 number ward ni angke oroni kaisa daittoban borok anloge tongo chini block president tei secretary rok tei chini district ni member rok tongbayo secretary chung oro je tabung jora saiman mamode chini oro kuno bezal kurui pungo kisa borok kuthum laika amo chung thana rok kisa sawai police rok phai amorok no chung kaham kurung no borok je Patan final rono chung rohon mangkha getabuk jaratui chini je boot climate amo kaham nongkha ke patan final ke borok ke tamo samung sitra khainani omo hai rok ni wan sugide phemani amole saimanle borok to haini na target lang khana to bhono patan borok to ro phaina ko ya dol dol ge chung je tongmani chung oro block ni je daitto ban ba oro ward ni je observer tonai rok chung to chini daitto palon khlaina bagui phaika kintu kubangma borok tong borok kuno daitto bukurui haino nukjakha gabon bagui chung kisa complaint rok makhlai lekha ke complaint bising dino प्रशासन borok phai borok no rohor paika ke je thanai rogo je kabangma jaga rogo no Ambassa ni 4 number ward rogo je boot ni je poster rok flag rok je puja khibri mani baisik mani ke oborok ke tabuk bomai rok tabuk प्रशासन rok oborok nai da tong tak borok na amo sudu 4 number simi achin Tipra Motha ni chini 3 number ward bo mahingkha chini banner rok chai chini poster rok chini flag rok no borok sichigoi samung sitra tangai rok borok tui drain rok khibjak aro bo mahino puisait langkha jedin CM phaina kok tongmani adin horono amhai rok gothanangkha kabon bagoi chung joto party rono no koinai buskango amhai laikhanke amo dera lainai abon bagoi ang koyo joto party rok amhai ke samung kahamke tong kochangke utong laina bagoi ke oro tek simung klayo je BJP ni je flag ni je banner rok poster rok je sijuk mani ke obo to Tipra Motha no borok dusberi tong borok ke obono teitam sanai nang amo to borok dus rimana mo mrutho thok
chini borok chung kuno din ongkhor bongkhor ya horok feel khlaya borong borong se borok se damrok sidrok bor khlayo chung amhai kuno ko chung chungbu bagran nai mane bini wansukman tui chung choloi tongo chung kebono bo hamya bo khlaina muchungya boibo chuno daklai tongo amo simi chung wansugo kintu chung amhai borok je samani borok ni je publicity khlaina bagoi borok harina kirina bagoi se borok amhai rok khlayo hingke o jaga je 3 number ward o je tabuk je basamani bokuk je hingke busarti norok bo busarti wansuk mane bo pai keplai nani busarti mana asabadi tang norok ni poilan simi je tabun jara chungnuk mani chung belai kheno tongthogoi ma tongo chini oro 3 number ward bole bosti o area ni joto lukurok no wansa triprasa joto no chini prathi seva koloni ngoi borok ongkhor kha samung khlaika support bo khlaika boot borikha chung 100% chung jitenai hing chung kha khayo hambai